Jedziemy. Drun, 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 drun. Wiki, jak ty pedałujesz? Pokaż. Pokaż, jak ty pedałujesz. Pokaż. Pokaż. No pokaż. Dada. Wiktoria. Ojeju, jaka ja jestem myszka piękna. No, a pokaż tutaj swoje oczęta piękne. No, moja mała myszko. Wiktoria, tak, sama już na rowerku. Sama. Pa, ale piękny. Ale jestem piękny, dada. Wiktoria, kuku. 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 Dada. Powiedz mama. Powiedz mama. Wiki. O, kuku. O.